Tribo, Kalubihan o Purok Chicas. She is Jovelyn Canitan. Daghang salamat, Tribo, Kalubihan o Purok Chicos. Moving forward with the last but definitely not the least, your Queen candidate number 5, representing Purok na Kayusang Mangingista o Purok Tambis, Jenny Zambrana Anino. Mao kato ang atong Queen candidate number 5, Jenny Zambrana Anino, representing Tribo na Kayusang Mangingisda. Mao kato ang atong 5 ka mga maanyag na mga kandidata in their individual showdown. And now, ladies and gentlemen, let us give a big round of applause to your Festival Queen for Sa Ulog sa Sinulog sa Bugho Festival Queen Grand Showdown!
no ang ato ang Festival Queen Grand Showdown. Masipang pakpak ala kanila. Daghang salamat sa ato mga Festival Queen. You may now take your exit.